kapattılar Cem Karaca falan diye ama nacizane bir sesimiz var. Cem Karaca'dan tamirci Çiraği yapalım mı? Cem abi izle mi? Gönlüme bir ateş düştü. Yanar hayal yanar, hiç geçmeyi umar ha umar umar. Eller ya umudumu, o jeli tırnakları nerelere gizlesin, şu avucun açıları nerelere gizlesin, şu avucun açıları. Sana merak geldi tüm bizim tamirhane, görür görmez olarak başladım ben sana. Ayağımdan uzun atak dalga dalga saçları, ustam seslendi uzaktan olmalı tanrıları. Ustam seslendi uzaktan olmalı tanrıları. Bir romanda okumuştum buna benzer bir şey. Kirli parlak kağıt kaplı pahalı bir kitaptı. Ne olmuş nasıl olmuşsa aşık olmuştu genç kız. Cananıyla bir durumda tamirci Çiraği. Ustama dedim ki bugün çiğnedim tulumları, arkası puslu aynada taradım saçlarını. Gelecekti bugün geri arabayı almaya. Aramındaki hayalim belki gerçek yapma. Aramındaki hayalim belki gerçek yapmaya. Durdu zaman, durdu dünya, girdim içeri kapıdan. Öylece baka kaldım, gözümü ayırmadan. Öylece baka kaldım, gözümü ayırmadan. Arabanın kapısını açtım, girsin içeri. Kalktı hilal kaşları, sordu kim bu serseri. Kalktı hilal kaşları, sordu kim bu serseri. Çekti gitti arabayla, egzozuna buldum. Gözümden tomurcuk yaşlar ağır ağır doğruldum. Ustam geldi sırtıma vurdu dedi romanları. Beşiktaş! İşçisin sen işçi kal ki dedi tulumları. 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 İşçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal,
İşçisin